Apay, akas to'y tibiyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, nagpailinged iti nagan apiya, nga iti agdama, kat adda iti Singapore. Ngamsakbay na, kaya tayo man payakablaawan dagiti papagayam anaayat amang tartarabay iti programa tayo. Kablaawan tayo man ti Abon family iti Quezon, Isabela. Tinang kablaaw ket ni Shelly Villanueva iti Kuwait. Kastamot ni Bugoy Dulay at taga-Aringay La Union. Tinang kablaaw ket ni Kervin Kurt Matundan. Kablaawan tayo mo ti Mendoza family, iti Naganakan, Santa Maria, Isabela. Ti kablaaw kat nagapo iti Cafeño Channel. Kastamotan ti Paas family, Orpia family, Agaluos family, iti Nueva Vizcaya. Kastamotan kani Abalayan Jing Afante Lagayan, iti Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Ken ni Abalayan Presi Peneranda iti Jizan, Kingdom of Saudi Arabia. Ti kablaaw ket nagapo ken ni Mary Ann Orpia Paas iti Kingdom of Saudi Arabia. Makablaawan pa iti Lucas family iti Marasat, Pequeño, San Mateo, Isabela. Kastamotan ti Guzman family iti Bacnor West, Burgos, Isabela. Makablaawan pa iti Almasan family kan aminan akakabsat ko dita San Isidro, Santiago City. Naggapo daytoy ken ni Jairos Sanchez.
Ituloy tayo nga rod abasaan ti surat ni Pia. Dear Manang Emmy, Pia kunamlatan kanyak manang. May saak a DH dito'y Singapore. Last year pa'y kumaanalpas ti kontratak. Gamgapo iti pandemya sa anak kaawid. Gaputa na singputmut tinatumpungak nga amok ditoy, imanugutak iti injaya na kanyak nga ag-extendak kadakwada, tamagustuan da kano ti serbisyok. Kinapudno namanang, ado ti padak a DH ditoy nga umapal kanyak, gapo iti kinasingpet dagiti amok. Sipud nakitak da ito'y channel yo, nagbalinan aliw-liwak ti mangpadaan kadagiti upload yo. Gaputa malaksid a maliw-liwaak, pakapidutan pa'y iti adal dagiti ipatpatangatang yo apadas, dagiti pada nga OFW. Gapo iti data, naingganyo akmet amang ipatulod iti padas ko, bareng mapili yumet ket mapagasatan a maidrama. Napasamak ti padas ko, ididandani makatawan paylaeng nga addaak ditoy. Sa takmat na nagpintas ti karubak. Ha? Ne, tigayam boy ti kaaruba ti amok dahit ada dita. Kunaklakit din o sino ti agsasao. Mabalin ka di ti makiamam mo, ading? Uwan amanong. Day talagayam. Siyak ni Pia. Syakmat ni Lindon. Di tat pagnanaid ako. Di tayan da amok. Uwan manong. Masansa na makita ka dita. Pasaray palpaliiwan nak nagdaldalusak iti arubayan dagiti amo. Ha? Ni, saan ka mo tapalpaliiwan, ha? Si Kamat? Nga ta, manong Lindon? Saan? May ayo aklamang kitkitakin ka. Ken maragsakan taka maudyanan na. Addan na ala dagiti amom anapintas ababaunin da. Sigud nga minapuro saan na maawatan tilang kadagiti maalala da ababaunin. Ala ka manong, naalas tinauyaw. Joke lang. Kaya't ka lang kami napagkatawain. Nakarkaro ngamin nga agminar ti kinapintas mo no kasta amaragragsakan ka. Pia, apa adi ka rumrumwar? Awan ka di ti day off mo? Adda manong, nga maawan mo ti amo kapapanak. Iso nga daak lang di tabalay da amo. Ay sos, sayang ti day off mo no di mo aramatin. Anyang aldaw ti day off mo aya? Tunggal Domingo. Ngam, kas itinakon-nakon. Awan mo tinas ka na papanak. Iso nga uray sa anak ko nga day off. Amom, apag isugayam. Kastamat lang nga aldaw ti day off ko. Ken kaadwan kadagiti kakailyan ta a Pilipino, at daday di tambayan no kastang aldaw. Ha? Tambayan? Wen, Pia. No kayat mo, inton Domingo, sumurot ka kanyak tamapantay di tambayan. Ijay ti kanayon napapanak no day off ko. Ay na, maragsakan kalakit di ijay, tado ti mamamom. Kwa, manong Lindon. Amukon. Maamak ka sumurot kanyak. Ta syempre, kaano lang mo tanagam amuta. Angam saan ka apilitan no di mo kayat, Pia? Iso na lang, tano bilang kayat mo to amam-amo dagiti pada a Pilipino a kanayon na mapan iji tambayan no day of da. Ibagam lang kanyak, ta ikuyog ka ijay. Nakaipaw ita kung tatang. Irwar yun, tapno makabayad tayo kadagiti masapol abayadan. Agyaman nak, Pia anak. Talaga tilang binulan na pawit mo tinamnamaan na eh. Amok tatang, isong arod ajak kayat ti agpalyang agpawit. Agam na eh.
laam ang mga nawan mo di mabatbatikan ka dita anak ko. Ang mga numakamkamtod kamutan dita. Saan da kapag danagan, tatang? Adagas gastusak ditoy. Nasaya at narot no kasta. Saan narumbang nga ipawit mo amin kada kami ti sweldong piya. Amo midirigat mo agtrab-trabaho dita anak ko. Iso asaan arumbang abaybay am ti bagay. Wan, tatang. Di kayag danag. Jak baybay antibagik. Kanayon alaglagi pagtibilin nyo kanyak. Husto kagayam Manong Lindon. Talaga gayam nga ada dito'y ti kaadon a kakailyan a Pilipino no kastoy nga aldaw. Kung naktumot ngamin kan ka. Oh, mamati kamot nga taitan kanyak. Wan, Manong. Agyaman na kiti panangikuyog mo kanyak dito'y ha. Pia, siyak ti rumbang agyaman. Tanagtalik ka kanyak. Agyaman tanapunas ti panagduaduham kanyak. Sa anak mat anagduado kan ka. Talaga ngamin nga italaang ana isa parko ti umay ditoy. Alang aron. Saanan aday ta ti pagsaritahan ta. Umay ka, yamam mo ka kadagiti gagayim ko apada ta a Pilipino. Nalaos ti ragsak ko, idi inyam amunak ni Lindon kadagiti gagayam na apada a Pilipino dito'y Singapore, manang Emmy. Gapo ka ni Lindon, immado ti amamok. Iso anamin pinsan anapunas ti bordam ko. Nang runa ti iliw ko iti pamilyak anabati dita Pilipinas. Manipod idin, tunggal day off ko. Kanayon amapanakon iti tambayan dagiti pada a Pilipino dito'y Singapore. Kat nanayunan ananayunan dagiti naamamok. May sa kadakwada ni Margot, nga Marlo tinalatak anagan na, gapo ta iso, kat may sa alakyan. Sukunan kanto man ni balay damong piya. Tagpasyarta. Anya? Ni, saan Marlo? Mabainak nga damang sukon kanyak di ayan da amok. Kan may sa, naingat tibilin da kanyak, asa anak kanong agpastrak iti sa bali di balay da. Si kamot, sa bali o tao pa ila ka diti pangibilbilangam kanyak. Kat agayam tabatan. Pudno day ta Marlo. Ngam nakababain ka dagiti amok. Diyak kaya't amadadaol ti panagtalak da kanyak. Anya, kamutan. Kaslakit dinawan panagtalak mo kanyak. Saan mat nga iti kasta, Marlo? Ngam kasi iti nakon-nakon, mabainak ka dagiti amok. Diyak kaya't asukiran ti bilin da kanyak. Iso ang maawatan na kuma. Kumusta kan, Pia? Okay mo at Manong Lindon. Si Kangay, kumusta kan? Okay lang, Mat. Maragsakan nga doon tigagayim mo apada Pilipino dito Singapore. Sikatin ang iyam amo kanyak kadakwada. Isong agyaman nakan ka, Manong. Awanan yaman na. Kaya't ko lang nga maliwliwa ka. Tapno mapunas ti homesick mo. Kat talaga na punas mo at Manong. Agyaman nakmanan, ha? Awanan yaman ako nakmat. Ang palagiplan, Pia. Saan nga amin na magayim mo kat pagtalkam? Ha? Anya ti kayat mo asawan, Manong Lindon?
Saan na pa nang dadaal, Pia? Ngam saan nga amin nakailyan tayo nga da dito'y kat mapagtalkan. Adulat ta dagiti manangal lilaw. Ha? Anya? Day tatagpay so. Isasapay la ko mata ipangag mo ti patigmaan ko ken ka. Dandanin to mga tirabi Marlo. Apay nga mawag ka pa ilaang. Sikalat ang aminan ti linaon ti panunod ko, Pia. Ha? Marlo, anya ka kadi. Imbagak matankan ka. Saan ko akayat ti kasta nga ibagbagam kanyak? Abay, kaputa tumboyak kasta ka di. Ha? Abay, kaputa kastuyak. Awanan ti karbangak nga kursunada. Malasang kamatsan ka di. Owen, saan ko nga ruda kayat ti? Ito'y ti tandaan ng Pia. Kukuha ka laang. Ha? Madaksan ti sino man ang mga agawkan ka manipot kanyak. Tandaan ng data. Anya? Uy, Manong Lindon. Umay kamot gayam dito'y. Ngam di mo imbagbaga. Naggidan ta kuman. Kuha nga min, Pia. Kalat la dito nga iumay ko dito eh. Diyak ko maumay, ngam, awan mo ti sabali papanak, iso ang nagdiretso akon dito eh. Imbagam ko ata nagkuyog tan. Di adda ko makadwak ngay may dito'y tambayan. Kuha nga min. Pasensya ka, ta nalipatak nga min. Ha? Nalipatam? Kasano ko maamalipatam ngay? Kanayon mat nga umay ka dito'y tunggal day off mo. Kuha. Imbagak matangan ka. Kalat la dito ayo umay ko dito eh. Sa anak ko mga umay dito, ngam, awan lang amin di papanak. Yo! Ha? Sige Pia. Adapay ngamin aramidak. Ditakan. Ha? Manong Lindon! Mabitlaang! Manong! Yo, baybayamon di dyan Lindon. Andan sa papanan na. Ha? Kan may isa. Bastos di dyan. Anya? Bastos di dyan Lindon. Tapinanawan na kalatan. Sana rumbo nga kasarsaritam di dyan lalaki. Umay ka, datati ag sarsarita. Jak inikan iti dakas akay papanan day di apasamak manang Emmy. Takinapudno na, jak mo't ngamin nadlaw, amaam-amak gayam idi ni Lindon, kabayatan ti panagsarsarita mi. Gaputan na siputan nan, akit kitaan na kami ni Margot, wenno ni Marlo. Saan laeng ani Lindon ti kimayakay kanyak idi nagbalin kami anasingad ka ni Marlo. No di kat uray dagiti nagbalinan anasingad kanyak. Nariknak nga imadayuda kanyak, manipod kanayon nga asit ganak ni Marlo. Ngam gaputa sa anak met ama nagipapan, jak ingkaskaso dayta. Saan kumet aliniklikan ni Marlo, gapo tanagsardeng met anangararam kanyak. Agingga adimteng daytoy akanito. Nabuluda kami ng dagiti gagayim ta dito'y Singapore, Pia.
Mabayinak ko mga umasidagkan ka. Talaga masabol ko. Ha? Apay namin, Marlo. Anya tinapasamak. Rimataonan ti bangko tinakasalda adagami. No saan kami ang makabayad? Anya? Masapol ang makapawita kiti kwartay di Pilipinas. Naipawit kon ti amin na sweldo kita abulan. Kan uray tinabulod ko kadagiti daddo magagayem ta. Kurang pa'y ngamin, Pia. Ha? Isa pangasim ko ma. No, ada na batbati a kwartam. Buludak pa ila ko ma. No, mabali na. No, awan. Sana balin. Padasok lang ti umasidag kadagiti daddo mo. Dapat kwartak nga ururnungak, Marlo. Buludang pay laang Adda ka di pa'y aramatom, no bilang lang. Adda, Marlo. Di kagdanag. O sige, taipabulod ko kan kati urnong ko a kwarta. Tatang, pasensya kayo pay laang no medyo naksayan ti pawit ko Awan anyaman na anak. Sana bali nabayadan tayong tinautang tayo. Kung nadamot din ininot ang mailaslasin mi, manipod iti pawit mo iti kalabas. Kasta ka di, tatang. Naimbagman, tada mailaslasin nyo. Kas iti kanayon nga ibagami kan kapiya. Amo mitirigat mo dita abroad. Iso nga amin nga ipawit mo. Talaga salsalwadan mi anak ko. Kas iti nakunakon. Nabayadan tayong dagiti utang tayo. Iso adakdakalitan ti mailasin mi iti ipawit mo, anak ko. Agyaman ak no kasta, tatang. Agyaman ak unay. Anya di ko ng Pia? Ni Marlo, dakkelan tinabulod na kanya. Ngam di na matlakis sayanon. Anya? Pinautangam ni Marlo? Ha? Apay akasta ti reaksyon mo, Manong Lindon? Naibagak edikan kan. Jak ugali ti mang padakas iti tao. Ngam adda tinas ka na maamuam, Pia. Manong Lindon? Kalpasan na maibagak kan ka daytoy. Ikagumaam akasarita day di alakyan. Pamadakas lang day Pia. Uraya sino ti bagdamagam. Awan mo ti utang ko ditoy. No talaga nga awan. Mabalin ka di ngarot nga agsingirak matan. Danda ni aglima abulan nga minon abumulbulod ka kanyak. Ngam di mo Iti anyaman na kanito. Kabala kabayadan dagiti nabulod ko kan ka. Ha? Kastamot lagayam. Mga no mabalin abayadan na kumamutan. Tapno ada mainayon ko iti ipawit ko iti Pilipinas. Bayadak lang tinautang ko kan ka. No makirelasyon ka kanyak. Anya? Nalawag tinangag mo, Pia. Bayadan ka laang. No makirelasyon ka kanyak. Jak pulos ni namnama tikas day nga imbaga kanyak day jay alakyen, manang Emi.
Makasangitak a masuron iti bagik, gaputawan a pulos ti kasuratan a pinapirmaak ken kuana, idi pinabpabuludak. Gapo ta nagtalekak ket ngarud ken kuana. Nangruna ket kunana a marimatan ti sanikwada. Amok nga mintirik na ti kasjay manang Emmy. Tadandanimot idin narimata ti kakaisuna adaga ken sularmi. Nagpatulong ak kadalindon ken ti daduma pay a nagbalin agagayem ko dito'y Singapore. Ngam talaga adjakon na singir daydi alakyan. Tadyak met immanugot iti kondisyon na a makirelasyon ak ken kuana tapno bayadan naklaeng. Ita, awanan ti damag ko iti daydi alakyan. Tanamin pinsanen aliniklikak. Kwarta laeng tinapukaw kanyak kinunkunak iti bagik. Kat agyamanak, taadadag iti gagayam ko ditoy anang patibker iti pakinakam ko. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Pia. Pagayam a Pia, umunay ti amin, agyamanaken ka iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Anyan nga agpaiso. Basta kwarta ti pagsasaritaan, narigat ti agtalag. Nangruna kada kayo nga adda di tabalasiw taaw. Ngam ammom, husto ka pagayam ko. Kwarta laeng dayjay, material abanag. No aggagat ka, nalakalaeng amasukatan tinagratis ken ka dayjay alakyan. Para kanyak, husto tinagbalin a pangedeng mo, a binaybay amon. Ngam ti isagsagmak mo ket din ti karadkad mo. Tano bilang immanugot ka iti kondisyon na. Di mo ammo, no anya pa'y ti mabalin na nga aramidan kan ka. Sapay lakuma, tamakaawat ka iti ad-adupay aparabor, gapo iti kinaimbag ti panagpuspusom. Alakastaan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyaya. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Pagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, Isu